Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулӗ такӑр, автобусӗ хӑтлӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи пулӑшнипе Красноармейски районӗнче халӑха турттарассипе ҫыхӑннӑ ыйту татӑлнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ вӑя кӗрет. Халӑхпа ӗҫлекен пур организаци те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнать. Хамӑр кӑмӑллакан ҫимӗҫшӗн юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен сасӑ пама пултаратӑр. Раҫҫей ҫимӗҫӗ суйлава Чӑваш Енри ултӑ ҫимӗҫе кӗртнӗ. Хутшӑну тетелӗсенче ҫӗнӗ хыпарпа паллашнисӗр пуҫне халӑх ертӳлӗхрен тӳрремӗнех пулӑшу ыйтма пултарать. Красноармейски районӗнче пурӑнакансене халӑха турттаракан транспорт ыйтӑвӗ канӑҫ памастчӗ. Шывпуҫ ялӗнчен Шупашкара автобуссем сасартӑк ҫула тухма пӑрахнӑ. Ҫак кунсенче ку ыйтӑва татса пачӗҫ. Шывпуҫ, Алманч, Шупашкар маршрутпа ҫӗнӗ хуҫа автобусӗсем тухрӗҫ. Автобус водителӗсем ҫитмеҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫула тухман. Ҫапла сӑлтавланӑ малтанхи перевозчик. Халӑх вара ҫак ыйтупа республика Пуҫлӑхӗ патне тухнӑ. Канмалли кунсенче ҫынсене инҫе ҫула урӑх усламҫӑн транспорчӗ турттарма тытӑннӑ. Ӗҫлес тӗллев пур та малалла изучать туса, проблемы населения изучить туса маршрута пересмотреть тумалла, вӑхӑтсем пӗр кассисем, вӑхӑтсене населенипе килӗшӳ туса вӑхӑтсене улӑштарас пулать. Рейссем хушшинче автобуссем нумай вӑхӑт хушши тӑраҫ, конечныйӗнче. Ҫав рейссене тӑхтав вӑхӑчӗсене кӗскетес кӑмӑлсем пур. Паянхи кун автобуссем малтанхи маршрутпах ултӑ хутчен хуларан, ултӑ хутчен Шывпуҫ ялӗнчен ҫула тухаҫҫӗ. Халӑха турттаракан транспортпа усӑ куракансем канмалли кунсенче ҫула йышлӑн тухаҫҫӗ. Кулленхи кун вара халӑха сӑнама пулмасть. Ял варринче вара ҫынсем маршрута ҫак вырӑнта кӗтме кӑмӑллаҫҫӗ. Палӑртнӑ вырӑна ҫитме тӗллев лартаҫҫӗ. Халӑх лару-тӑрупа кӑмӑллӑ, анчах та ҫынсем хальлӗхе сахалрах. Хӑшӗ-пӗри тен кивӗ маршрут ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫленине асӑрхаса ӗлкӗреймен, палӑртаҫҫӗ водительсем. Автобуссем йӗркелле ҫӳреҫҫӗ. Эп парамнан тухнӑ та пӗлмеп. Сирӗн кунта автобус темиҫе кун ҫӳремен терӗҫ. Халӗ аванах ҫӳрет-и? Аванах пуль, аванах пуль. Питӗ рейспа кӑмӑллӑ тавтапуҫ кӑна малалла туса панӑшӑн. Ҫулӗ такӑр, автобус хӑтлӑ, халӑха турттаракан усламҫӑ кам пулни вара ҫула тухакана шухӑшлаттармасть. Чи пӗлтерӗшли, палӑртнӑ вырӑна вӑхӑтра та хӑрушсӑр ҫитесси. Красноармейски районӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗ вӑя кӗрет. Ку эрнере Чӑваш Енре ҫынсене йышӑнакан ҫуртсенче телефон ҫинчи QR-кода е хут ҫинчи справка-сертификата кӑтартмасӑр малалла иртме ҫук. Прививка тунине ӗнентерекен сертификат е ПЦР-теста тата нумай пулмасть ҫеҫ чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен справка кӑтартмалла. Ҫакӑн пирки хыпарланине халӗ нумай вырӑнта курма пулать. Кафе-ресторанта, мунча-саунӑра, салонсенче, театрсенче тата ытти ҫӗрте. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн халӑхпа ӗҫлекен пур организацин те ҫак ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Все хорошо, можете проходить. Шел пулин те хальлӗхе ҫирӗп каланине кашни тивӗҫлӗ йышӑнмасть. Ҫакна апатланмалли вырӑнсенче пушӑ вырӑн нумаййи те кӑтартса парать. Кафе столовӑя килекенсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗлӗхе пӑхӑнасшӑн мар. Мы обслуживаем. У вас паспорт есть? Какая разница вам, есть, нет? Ну, это ваша разница. Сейчас по постановлению мы не имеем права вас обслуживать. Предъявите Извините нас, пожалуйста. я же сказал. QR-код йӗркене пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа икӗ кун иртрӗ. Ҫак кӗске хушӑра халӑх нумай ыйту ҫӗкленӗ. Усламҫӑсене QR-код пуррипе ҫуккине тӗрӗслемелли хушӑма телефон ҫине ӑҫтан тата мӗнле уҫласа илесси кӑсӑклантарать пулсан, уйрӑм ҫынсем ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ. Со вчерашнего дня от населения Халӑхран ӗнертенпех ҫӑлхавсем килме пуҫларӗҫ. Ку таранччен эпир ирӗклӗ пурӑннӑ пулсан халӗ пире пусахлаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗсем. Ҫынсене эпир йӗрке пуриншӗн те пӗр пулнине ӑнлантаратпӑр. Чӑваш Енре ҫеҫ мар, нумай регионта халь ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Георгий Кривошеин. Иртнӗ талӑкра тата 105 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Кӑтарту ӳссе пырать. Чир ҫын пурнӑҫне шеллемест. Ӑна пула юпа уйӑхӗнче кунсерен 11-15 ҫын пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Лару-тӑру ҫивӗчленсех пырать. Ҫанталӑк сивӗтнӗҫем ытти чир-чӗр те ҫулӑхать, шӑнса пӑсӑлни, грипп тата ытти те. Ҫакӑ ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма хистет. Ковид-19 тата шӑнса пӑсӑласран сыхланмалли ӑнӑҫлӑ мел – вакцинаци. Малашне ҫие юлнисен те прививка тума юрать. Кун пирки журналистсемпе йӗркеленӗ тӗлпулура пӗлтерчӗҫ. Теветкеллисен йышне халӗ 60 ҫултан аслӑраххисем ҫеҫ мар, амӑш пулма хатӗрленекенсем тата тин ҫеҫ ҫуратнисем те кӗреҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫак вӑхӑтри кӑтартупа танлаштарсан, кӑҫал 40 чӗрнеллисене ытларах ковид-19 диагноз лартнӑ. Вӗсем чире йывӑртарах парӑнтараҫҫӗ. Килте хӑйсем тӗллӗн сипленеҫҫӗ. Шур халатлисенчен кая юлса пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вирусӑн ҫӗнӗ штамӗсем вара тухсах тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна ачасене кӑшӑллӑ вирус ермест тесе калатчӗҫ. Халӗ амак ҫамрӑксене ытларах та ытларах ҫапса хуҫать. Чирленӗ амӑшӗсем хавшак пепкесем ҫуратнӑ тӗслӗхсем те пур. Республикӑра паян тин ҫеҫ ҫӑмӑлланнӑ тӑватӑ хӗрарӑм йывӑр чирлени паллӑ. Пӗрин ӳпки пӗтӗмпех шыҫнӑ. Ӑна сиплеме онлайн мелпе ҫӗршыври чи ӑста тухтӑрсене явӑҫтарнӑ. Ку таранччен ачаллӑ амӑшӗсене вакцинаци тутарман. Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министерствин ҫӗнӗ сӗнӗвӗсемпе халӗ ҫие юлни 22 эрне иртсен прививка тума юрать. Маларах вара ку ӗҫе ача амӑшӗ пулма палӑртнинчен 3-4 уйӑх маларах пурнӑҫласан аванрах. Паллах, грипран прививка тутарни те вырӑнлӑ, самай усӑ парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫӗршыв ял хуҫалӑх министерстви ҫулсерен Раҫҫей ҫимӗҫӗ конкурс йӗркелет. Унта хутшӑнас текенсен кирлӗ хутсене авӑн уйӑхӗччен тӑратмалла пулнӑ. Кӑҫал пур регион та хӑйсен патӗнчи тавара пахалаттарасшӑн. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳк уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе сакӑр номинацире хаклаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку тупӑшӑва Чӑваш Енре кӑларнӑ чи паллӑ тӑватӑ тавар хутшӑннӑччӗ. Ҫӗрпӳ пӗремӗкӗ, чӑваш шӑрттанӗ, чӑваш пылӗ, Чӑваш Енре сунӑ качака сӗчӗ. Чӑваш шӑрттанӗ хамӑр патра кӑларакан таварсенчен чи нумай сасӑ пухнӑ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе вара вунҫиччӗмӗш вырӑна йышӑннӑ. Кӑҫал та республика аякра тӑрса юлмасть. Хаклава тӳрех ултӑ тавар тӑратать. Сасӑлав юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пырать. Ҫак конкурсра ӗнтӗ пирӗн чӑваш шӑрттанӗ пӗлтӗрхи пекех хутшӑнать кӑҫал. Унсӑр пуҫне качакасӗ те тӑвакан предприяти. Унсӑр пуҫне кӑҫал пӗрремӗш раз пирӗн сыр ҫӑкӑрпа хутшӑнать пӗрӗпӗр. Унсӑр пуҫне Атлашевский холодец те пӗрӗпӗр ҫавӑн пек продукципе хутшӑнасшӑн. И чӑваш пылӗпе. Унсӑр пуҫне тата чӑваш хӑмли. Кунта улттӑ та пулса кайрӗ пирӗн. Вот ҫак Продукципе ноябрь пуҫламӑшӗнче ҫак голосовани пуҫланать. Кунта ӗнтӗ республикӑра пурте хамӑр продукцишӗн сасӑлама ыйтса каласшӑн. Чӑваш Ен патшалӑх пукане театрӗнче юмах каруселӗ тата пӗр пек пулма кирлӗ мар фестивальсем пыраҫҫӗ. Пӗрремӗшне пирӗн республикӑра кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Пирӗн пата Раҫҫейри 13 тӑрӑхран 19 пултарулӑх ушкӑнӗ килнӗ. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑри культурӑпа кану керменӗсене тата ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен ытти учрежденисене QR-кодсӑр кӗртмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй кӑларнӑ хушу мӗнле пурнӑҫланине пукане театрӗнче тӗрӗслерӗ. Ӳт температурине тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унӑн тата ытти хӑнасен QR-код кӑтартмалла пулчӗ. Юмах каруселӗ фестивале кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалланӑ. Вӑл Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ хатӗрленӗ «Управҫӑсем» премьерӑпа уҫӑлчӗ. Ӑна Денис Андронов ҫамрӑк режиссер лартнӑ. Казахстан тата Франци театрӗсенчи пуканеҫӗсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе онлайн мелпе паллаштараҫҫӗ. Ытти тӑрӑхран килнӗ хӑнасем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ хайлавсем кӑтартасшӑн. Тӗрӗссипе ку фестивале Чӑваш Енре иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех ирттерме пуҫланӑ. Ытти ҫул сцена ҫине Япони, Китай, Германи артисчӗсем те тухнӑ пулсан, кӑҫал вӗсем кӑшӑллӑ вируса пула килеймен. Раҫҫейре вӑл пӗртен-пӗр фестиваль. Вӑл пирӗн Шупашкарта ҫуралнӑ, пирӗн Шупашкарта иртет. Хальхинче ӗнтӗ икӗ фестиваль пӗрле, пӗр сцена ҫинче. Вӑл сусӑр ачасене те кирлӗ, мӗншӗн тесен вӗсем те професси шайӗнчи артистсемпе пӗр сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартма пултараҫҫӗ. Тата сӳтсе явакансем те профессиллӗ критиксем. Апла пулсан пӗр сцена ҫинче вылясан вӗсем те аталанса ҫӳлелле тавлашмалли пурах вӗсен. Ҫавӑнпа та пурне те ман ӑнӑҫу сунас килет. Пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль вара юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗччен пырать. Хальхи йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрленӗ спектакльсене пӗчӗк куракансем хапӑлласах кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев. Вун-вун тӗс, ҫуллахи пленэрти ӳнерҫӗсен хавхаланӑвӗпе тӑрӑшулӑхӗ тата киленӳ. Шупашкарти Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра Сӑр ҫинчи хӗвел ятпа ҫӗнӗ экспозици уҫӑлчӗ. Ӑна чӑвашсен паллӑ архитекторӗ Петр Егоров ҫуралнӑранпа 290 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кураври ӗҫсемпе чи малтан паллашакансен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. 13 пултаруллӑ ӳнерҫӗн ӗҫӗ халӗ халӑх умӗнче. Кунта Чӑваш Ен пейзажӗ те, тӗрлӗ ҫын портречӗ те, натюрморт та пур. Вӗсене сӑрӑ ӑстисем пӗтӗмпех Етӗрнере иртнӗ пленэрта ӳкернӗ. Икӗ эрнере ҫӗннине вӗренме те, чунпа канма та, куракана савӑнтарма та май тупнӑ вӗсем. Ҫак пленэр ӑш туйӑмӗ, ӳнерҫӗсен ӑш туйӑмӗ хӑйӗн картинисенче тӑван енне кӑтартни ун вӑйлӑхне, ун хитрелӗхне тата эпир пур паян ӗнер пулнӑ, ыран может пулӑпӑр, а ҫут ҫанталӑк пирӗн хыҫҫӑн та тата юлать. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑка юратас пулать, хамӑн тӑван ҫӗршыва юратас пулать. Ҫак шухӑш, ҫак картинсем урлӑ пирӗн пуҫа кӗрет. Экспозицие «Сӑр ҫинчи хӗвел» тесе ахальтен ят паман. Унти тавра Петр Егорова ача чухнех тыткӑнланӑ. Халӗ вара ҫак Етӗрне тӑрӑхӗ унӑн ҫулӗпе утакансене ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарать. Ӳнерҫӗсен пӗрле пухӑнса симпозиум теҫ. Ҫавӑн пек ӗҫлени питӗ вӗсене ҫитмест. Тата вӑл ҫав пирӗн паллӑ ҫынсене аса илни те вӑл питӗ кӑмӑллӑ ман шутпа. Вӑл кирлӗ. Пленэрти илем, кӑмӑл-туйӑм ӳнерҫӗсен асӗнче те, вӗсен ӗҫӗсенче те ӗмӗрлӗхе юлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Игорь Зверев. Хальхи хӗрарӑмсем хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Кил вучахне тытса пынисӗр, ача ҫуратнисӗр пуҫне вӗсем хӑйсене политикӑра, услам ӗҫӗнче тӗрӗслеҫҫӗ. Регионсем хушшинче «Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» фестиваль иртрӗ. Кӗр мӑнтӑрӗпе уява пухӑнма уйрӑмах кӑмӑллӑ теҫҫӗ чӑвашсем. Сӗтелсем халӑх апат-ҫимӗҫӗпе йӑтӑнса лараҫҫӗ. Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма фестивале хутшӑнакансене кӑпӑклӑ сӑрапа, сӗтпе кӗтсе илчӗҫ. Конкурс тӗллевӗ – ача амӑшӗсен сумне ӳстересси, вӗсен пултарулӑхӗпе ыттисене паллаштарасси, общество ӗҫне явӑҫтарасси. Фестиваль программи тӗрлӗ конкурспа пуян. Чуна чи пырса тивекенни вӑрҫӑ темипе ҫыхӑнтарни. Нимӗҫ ҫарӗ Мускав хӗрринче Пуҫ пуласшӑн пирӗн ҫӗр ҫинче. Туслӑ халӑх татрӗ ун ҫулне, Тар юхтарчӗ хӑй ҫурӑм ҫинче. Ан хурлан, чӑваш эс, ан хурлан, Вӑрҫӑ мурӗ пӑхсан та куҫран. Паттӑр халӑх вӑй хурать кунта, Сывлӑхӗ хавшать кунран куна. Ӗнер пӗрле ҫӳренӗ йӗкӗтсем, Паян тухаҫҫӗ чикӗ хуралне. Ан манӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырсамӑр салтаксем патне. Тӑватӑ уйӑх ҫитрӗ. Ҫав хаяр вӑрҫӑ пурне те кӑшлать. Мӗнле пурӑнмалла пирӗн? Акӑ паян эпӗ упӑшкаран ҫыру илтӗм. Те савӑнмаллине ҫырать ӗнтӗ, те хурланмаллине. Вуласа пӑхам-ха, ман мӑшӑр мӗн ҫырать-ши? Ҫӗнтерӳҫӗне палӑртма тӳресене ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ калаҫҫӗ. Чи маттуррисем, чи хитрисем, чи аваннисем. Ман шутпа, Пурне те пӗрремӗш вырӑна памалла, пурте маттур, пурте лайӑх. «Ылтӑн алӑ» тата «Тӗпел хуҫи» номинацисенче Етӗрне районӗнчи Наталья Ивановӑпа Оренбург облаҫӗнченех ҫитнӗ Надежда Сафронова мала тухрӗҫ. «Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ» номинацире Светлана Иванова мерчен ҫӗнтерчӗ. Еткер пирӗштийӗ сумлӑ ята Ҫӗрпӳ районне хӳтӗлекен Людмила Герасимова тивӗҫрӗ. Ӑс-хакӑл арчи номинаци парнине Красноармейскинчи Любовь Платоновӑна пачӗҫ. Гран-прие Патӑрьел районӗн хастар хӗрарӑмӗ Вероника Кузнецова ҫӗнсе илме пултарчӗ. Чӑваш наци конгресӗ ӑна Чӑваш Енри чи чаплӑ санаторие канма кайма путевка парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Зоя Яковлева. Ҫӗнтерӳҫӗ пулма ним те чӑрмантармасть. Ҫакна Шупашкарта пурӑнакан Антон Смирнов ҫирӗплетрӗ. 15 ҫулти ача шахматла выляссипе паян республика чемпионӗ. Вӑл тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ. Кӑҫал ҫамрӑка тӗнче шахмат федерацийӗнче те асӑрхарӗҫ. Пултаруллӑскере ФИДЕ маҫтӑр ята панӑ. Шахмат тӗнчинче ҫак сум виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ку чыса тивӗҫес тесен пуҫа самай ӗҫлеттермелле. Тӗнче шайӗнчи рейтингра тӑракан ӑстасемпе сахалтан та 24 парти вылямалла. Ят-сумлӑх кӑтартӑвӗн 2300 картлашкинче палӑрмалла. Антон Смирновшӑн ку чӑрмав пулман. Каччӑ халӗ Чӑваш Енри арҫынсен тата ҫамрӑк шахматҫӑсенчен пӗрремӗш ФИДЕ маҫтӑр. Хальлӗхе республикӑра ҫак ята тӑватӑ шахматҫӑ илнӗ. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.